Hyang Tunggal. Raris nyawis. Risampuné akadi punika daging atur Ida Hyang Siwa. Mawasana raris Ida Hyang Tunggal nyawis timbal ngandika. Apang cening dados ngawang. Aduh, cening, cening Hyang Siwa I Déwa. Apang sida tatas nawang yén cening tekén paundukané ané jani cening. Lénan tekén unduk kéto. Kapelihan I Déwané, tuara ja sangkaning masturapin I Déwané dogén ané pinaka pelih I Déwa. Sakéwala ada cening pelih I Déwané buin. Ada pelih Déwa. Nah, kéné, kéné, cening. Da nyen I Déwa pariselsel anaké buka jani. Duaning I Déwa ada buin pelih I Déwané, apang I Déwa tatas ané madan nawang. Cening pangkat tekén nyambut. Nah, tegarang éling, élingang cening. Da nyen I Déwa engsap, da nyen I Déwa lipia. Duaning I Déwa pangkah cumangkah tekén nyaman I Déwané. Rikala nyen cening madeg nata, da nyen I Déwa mupunin indrian I Déwané dogén. Da nyen I Déwa engsap tekéning nyama, gumanti da nyen I Déwa. I Déwa ngawetuang peteng pitu di keneh I Déwané, engsap I Déwa tekén nyama, pangkah cumangkah I Déwa tekéning nyaman I Déwané padidi. Semaya. Hyang Teguh. Ané pinaka pangabih i déwané tuara ja ada lén. Ento gumanti semeton i déwa. Hyang Ismaya kalawan Hyang Antaka. Wah.